ngasi hiyangai taraga mapani panba tang nipan tha taramathoi lising ani kunga manga ing thangje numit asigi oiba rasi phal miyam da pijari mes rasi gi phal thajadaba kanaba phangjaba rapa chatpada ningjaba thungba numit yungba matungdana hena ojagadaba numini irang purabadi lan chatkani leisa pakhang yoina ningba khardi thungani thauni polam lei angu seng bris rasi gi phal numit yungba phawba ningba mapa chaba amadi afaba thabak panghoba phagani maruma pang loina banai tong warep loba kanagani leisa pakhang yoina mai pa kani thauni polam leisini angangba mithun rasi gi phal numit yungba matungdagi lam khudingda kanaba hengani haksang nungaiba afaba mingsat amadi marupsu phangba numini matam mangalanu leisa pakhang yoina ningjaba thungani thauni polam lei anguba karkara sigi phal numit yungba mamangda afaba khongsa lei ayamba thabakta mai pakani yenaba khangba kandaba amadi akhangai sabanadi mangjagani leisa pakhang yoina yakayengna chatlu thauni polam lei napu kismis singara sigifal thabak pangani sel thum marang kaina tansin mangamgani naitu maruba wareb lobada kaibe leiroi miyamna su sanbi leisa pakhang yoina nungsibana sali thauni polam lehigo kanya rasigifal oje oithak tanbada chauna mai pakani haithoi singdoiba hengani mina singthanai thauna phudokpasu hena kanagani leisa pakhang yoina ningba mapa sagani thauni polam lehigo tulara sigi phal thiba humba dagi kanaba phangani marup amadi nasana nai mateng phangjagani nathak thongbana din naralda miyeng sangi wangang seksillu leisa pakhanggi oina ningbana ama oigani thauni polam lei asangba kismis brisik rasigi phal numit yungba mamangda yamna phaba khongsa lei thengtharabadi nathak thongbana tathigani landabana nathak thongbabu laina khudum changani leisa pakhang yoina kaina danaba irang pugano thauni polam leyangoba seng dhanu rasigi phal ningba khwaidagi hena thungani hanthaba loina draba amadi asawba phatharabadi mikok thungani wanom thaunom soidana kanagani leisa pakhang yoina nungsiba phangbagi nungai jai thauni polam leichini angangba makara sigi phal arang arak phangbagi nungai ba marukki mateng pamlabadi phanggadaba lei haksang nungai ba numini numit yungba matungdani narangba su thungani leisa pakhang yoina laibak phagani thauni polam lei anguba kumbara sigi phal yamna khantharaga thau pangadaba numini yaragadi hanadai palangpanatana no bathaba amata naitom pangano matam honko leisa pakhang yoina ningba mapa saroi thauni polam lei higo aroi boina minnara sifal numit yungba mamangda khongsa lahuba thoina mai pakani natrabadi yeknabana pangangani maina tathigani miyamga mari phapharoi leisa pakhang yoina matam loba phagani thauni polam lei higo matang asida lojari mayam da pijaba ngasi yoiba rasifal punamakpu khurumjari